Herkese merhaba. I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 M's in my bank account. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir ders çalışma günleri çekiyorum. Bugün günlerden çarşamba. Şimdi ben bu kitaptan matematik çözeceğim. Normalde Koray Varol'dan çözüyordum. Fakat orada üslü ifadeler bitince bu kitaba başlayacağım. Normalde program hazırlıyorum videomda hız yayınlarından devam edeceğim demiştim. Ama o programda birazcık değişiklik oldu. Biz babamla çalışmaya başlayınca babam bana artık böyle günlük ödevler verecek. Ve bu kitaptan vermeye karar verdik. Şöyle günlük neredeyse 100 soru falan çözeceğim artık matematikten. Bugünlük ödevim şu kadar. Şimdi matematik çözmeye başlayacağım. But I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care at all. Şimdi ben bir tane test çözdüm ve etkinlikleri yaptım. Bu testten 2 boşum ve 2 yanlışım çıktı. Diğer etkinliklerden de böyle ufak tefek yanlışlarım çıktı. Şimdi birazcık dinleneceğim. Matematik çözmeye ara vereceğim ve aynı zamanda 5 dakika falan dinleneceğim. Sonra da başka bir derse geçeceğim. I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care at all. You've been out all night, I don't know where you've been. Just blurring all your words, not making any sense. But I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me. Şimdi ben bir şeyler izlerken börek yiyeceğim. Sonra da matematik çözmeye devam edeceğim. Even if it's fake, 'cause I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking. Şimdi benim son 2 sayfam kaldı. Ben bunları da yapacağım fakat çekemeyeceğim. Çünkü telefonumun şarjı 16 kaldı. Birazcık telefonum şarj olsun. Sonra durum güncellemesi yaparım. Şimdilik görüşürüz. Ben bayağı çalıştım. Şimdi birazcık dinleneceğim bir şeyler yiyip. Benim videom bu kadardı. Bol matematik çözmeli bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere.